Atyu tana pu king Biyernes, ing ika-19 a Domingo ning karaniwan a panaun. Pakiabe tala pu kareng kekatamung intensyon kaniting banal a misa, ing kapasalamatan nang Archbishop Dong Lavarias, ing kayang 16 Episcopal Ordination Anniversary. Lito and Lori Zapanta, Marlon Joyce and Ira Takdol. Para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan nang Ruby Kalilung Carlos, Raquel Kalilung, Jepoy Soliman, Melencita Capiz king kayang 66th birthday, Gina Co Reyes, Roberto Jose Santos, Hilda Montejo, Joe Vargas. Para king personal a kayadwanan nang Jenna Nicdao Co, Willard Malyare, Catherine and Tristar Soto, Christine Sotelo, Giancarlo Tubig, Herminio Lenet Nucum and family, Mark and Michelle Rivera, Jeremy Robes, Eleanor Ventura, Arman and Mariette Nang, Mark Homer Muñoz, Bernie Baby Henson and family, Phil Janet Castro and family, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Maria Maida G. Luta, Joy Espino and family, Patrick and Sarah Gokwingco, para king malagwang kapaldanan na Paquito Flores III, Lisel Laksamana, Maria Nieves Gozun, Ignacio Boy Ocampo, Natividad Buan, Jet Castro, Joan Pamela Nang Sison, Adelaida Mañalac, Rene Santos, Jose Marie and Flor Gozun, May Cabrera, Jacqueline Nedercot Sembrano, Juan Merkel S. Nilo, Father Edwin Beley, Eliadora Balingit, Divina Gracia Carbungco, Jocelyn David, Ron Ingersoll, Harvey Baltasar, Ricardo Nogoy Sr., Teresita Banag Nogoy, Baby Zaina Lorraine Hope Matitu, Basilica Binuya Quesada, Angelo C. Quizon, Edel Umlas, Cyril Blue L. Galvez, Eller Vitug, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Para king alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu na bie, Jose I. Malyari, Josephine Miranda, Juancho del Castillo, Tessie Pabalan, Jose Chua king kayang 17th death anniversary, Rico S. Kalilung, Ricardo and Remedios Lino, Godofredo Jesus and Nenita David, Zoilo, Seferina and Lourdes Cunanan, Annette and Antonio Sicat, Arnel and Peter David, Alicia R. Luna, Rufino Bucaneg Sr., Karen Joel L. Tubig, Luz Un Ocampo, Rodale Olea, Christopher Glenn Binuya Quizon, Genemino and Asuncion Umlas, Luciana S. Olalia, Faustino Santa Maria Jr., Elena Parico, Maria Teresa Morales, Vicente and Ellen Tamtangco, Magno and Francisca Hipolito, Alejandro and Milagros Resurrection, Alex Resurrection, Edgardo Badoy, at ding sablang kaladwa king purgatorio. Ing midaun king sakripisyo ning banal a misa, Reberendo Padre J.O. S. Galang. Talakad tamu pu at ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu. Mayap a sisilim pu, Among. Kaluguran na katamu ning Apung Ginu. Bista't man neng kai akakalingwan tamu, o neng kai itamu mismu e taya kaluguran uli ning pamikasala tamu. Dapot ing Dios kalupa ning mumunang pamamasa, e ya migbayu lub king pamaglugud na keng Israel. Agyang pang akalingwan ning Israel ing kayang tipan king lugud na king Dios. Makanyan mu naman king bie ta pamilya. Karing panaun migkasala tamu at migkulang, sisian tala ring kekatang pamagkulang, patawaran na kata sana ning Dios king grasya ning kayang malugud a pakalulu. Ita ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Isipan tala pu at ganakan ding kekatang buring ipanalangin. Isipan tala pu reng buri tang ipangadi keng kekatang misang iti. O Dios a Ibpa mi, ituru mu ke sanang lugud karing kalam a makapadurut kekami. Pasulungan mu ing kasalpantayanan mi keka, at idala mu ing tiwala mi king mipangaku nang kaganapan king tula ning kekang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, mabibie, magari kambe mu ning Banal Espiritu, king kametungan ning Dios, mangga man king alang angga. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Pasibayu yang migsalita kanaku ing Ginu, ngana, Anak ning tau, ipakilala me king Jerusalem ing makasumaming bage depat na. Sabian mu king Jerusalem nung nanu ing sasabian na keya ning Ginung keyang Dios. Mibait ka king labuad ning Canaan, metung yang Amoreo i tatang mu, at ite ya i ima mu. Kanitang mibait ka, ala mang memutut king kekang pusad, o menos, o menguskus asin, o memalut keka king lampin. Ala metung mang melunus keka, ban daptan na mo sa keka ing isanu pa man kareti. Kanitang mibait ka, ala man Metung makiburi keka, miyugse ka king metung a malualas a marangle. Kanita na ku man linabas, at ikit da kang kaso-kaso king sarili mung daya. Makabalut kang daya, at e ku ayamyam ing e ra ka iligtas. Peparagul da kang anti ing metung a malabung tanaman. Meragul ka at mesikan ampong mitas, meging metung kang dalaga. Masanting ya ubug ing salu mu, makaba ka buak, dapot lubas ka. Inyang pasibayu kung linabas karin, apansingan ku king dinatang na ing oras a sukat kang malsinta. Binalut ke king kanakung imalan ing lubas mung katawan, at pengaku kung luguran da ka. Kesal da ka, at meging kanaku ka, ngana ning Ginung Dios. Kaybat na nita, tinangwa kung danum, at inos ku ing dayang atyu keka. Kiskusan kung larung olibo ing balat mu. Pepaimalanan da ka king imalan a binurdahan. Dininan da kang sapatos a megawa king pekamasanting diling balat, at dininan aptas king buntuk a megawa king mitmung linen. Metung a balabal a megawa king seda. Pepasuluran da kang pulseras at kwintas. Dininan da kang singsing para king arung mu, at tingga para karing balugbug mu, at malagung korona para karing buntuk mu. Pelamutyan da ka karing gintu ampong pilak, at parating misusulud imalan a linen at sedang binurdahan. Mengan ka king tinape a megawa king pekamasanting a arina, at atin kang pulut panilan ampong larung olibo ban pagkabiayan mu. Alang kapara ing leguan mu, at meging metung kang reyna. Mibantug ka karing sablang bansa, uli na ning ganap mung leguan. Uling aku ing pepalagu keka. Iti ya ing sasabian na ning Ginung Dios. Dapot kewa mung puhunan ing leguan mu at kabantugan, ban matudtud ka king siping na ning ninumang lalaking lalapit keka. Dapot pakundanganan ke ing kasunduan a gewa ku keka, inyang kayanakan ka. At kambe mu, gawa kung kasunduan a manatili king kapilan pa man. Patawaran ku ing sablang kasalanan a depat mu. Dapot, e mu la kalingwan deti, at king dine mu, e me man akwang ibuklat ing asbuk mu. Ing Ginung Dios, ya ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Ing Dios yang talapagligtas ku, ya ing kanakung panaligan, at ala kung pitakutan pa. Dirinan na kung sikanan, ya ing kanakung kaligtasan. Nung makananung makabie tula ing danum king mau. Lipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Pasalamat kayu king Ginu, Maus kayu king keyang lagyu. Ibalita yu karing bansa ing dapat na. Ipamalita yu ban miparangalan yang lagyu na. Dipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Dalit kayu king Ginu, uli ning mayap a depat na. Pabustan yung iting balita, miras karing sablang bansa. Pabustan yung ing balang metung king Sion, uli saki at dalit, uling marangal ya, ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya, busal ding keyang memalen. Dipat ning mimua ka kanaku, ngeni pamatulan mu ku. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Mata ku keka la mibuklat, O Ginu, bang kaku lang akit ing makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ding mapilan a Pariseo linapit la kang Jesus at buri dang pakirakpanan king pamagsalita da, nganang kinutang keya, Ipaintulut na wari ning kekatamung batas ing idiborsyo ne ning metung a lalaki ing asawa na king pauling sanumang kasangkanan? Mekibat i Jesus, E ye pa wari abasa ing anti kaniting kasulatan? Kanitang kamumulan ning miglalang gewa yang ginawa ing lalaki at babai, at nganang sinabi, uling ing lalaki lakwan ne i tata na at ima na, at makiabe ya king keyang asawa, at ilang adua maging metung na la mu. Inya e na la adua nune metung na la mu. Uli nita, ing tau e no malyaring pikawan yan ding pisan metung na ning Dios. Ding Pariseo kitang da keya, Nung makanyan, bakit inutus nang Moises king ing metung a lalaki bayu ne pakiwan yan, kawan yan ing asawa na, kailangan neng dinan pa mung katunayan king mikawani ra, pamikawani ra, at kaybat malyari na neng kawan yan? Mekibat i Jesus, I Moises, pepaintulut na ing diborsyo, uli na ning asawa yu, pauli na ning kesyasan yu buntuk. Dapot e makanyan kanitang minuna. Nya ngeni sabian ku kekayu, ninumang mikidiborsyo king keyang asawa, samantalang iti e naman migtaksil, at kaybat mekiasawa yang aliwang babai, mikasala ya king pamikalugud. At ing lalaki mekiasawa king babai, kewan ya na ning asawa na, mikasala ya naman makipangalugud. Sinabi ra ring alagad keya, Nung makanyan, ing sukat tukian tungkul king miasawa, masanting e na la makiasawa. Mekibat i Jesus, E bala nang tau malyaring matanggap ing sinabi yu, nune reta mung pagkaluban nang makanyan ning Dios. Uling mialiwa la ring kasangkanan nung bakit ating taung e makiasawa, ating e makiasawa, uling katutubu ing karelang e pamakiasawa, atin namang e makiasawa, uling Ding aliwa, sasarian dang e la makiasawa. At ding aliwa, e la makiasawa alang-alang king pamagari ning Dios. Itang malyaring tanggap kaniti, tanggapan na. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. A reminder of the covenant. King misa tamu ngeni, king mumunang pamamasa kang Ezekiel, at king kekatamung ebanghelyo kang Mateo 19. Pawagan ning Dios kekatamu ing lugud nang tapat, ing lugud nang manatili kanitang minuna pa. Misan pu, ating linapit king chapel keng Clark. Matua na la. Mipatagan na atsu ku king chapel. Migbisit la keng chapel. Keng adi la, pansinan ku. Inyang lumual la, atsu na ku naman kelual, misalubung kami. O binati ku la pu, uling binisita la keng chapel. At megpakilala la, ibat la kanu abroad, ding miasawa. Matua na la. Ibat sabian da, minuli kami kasi wedding anniversary mi. At migbisita ke kening chapel a ini, king Saint Joseph Clark. Keni ke kinasal, many, many, many years ago. Ala pu. Anya pu migbalik kami, kasi keni mi na inumpisan ing kekami bie miasawa. Balamu, ing mumunang pamamasa tamu ngeni. Ing Dios, papakilala na keng Israel ing matua nang tipan, ing matua dang pamikasundu keng lugud. Nung makananu ing Dios, sinese ne ing Israel, mambiat ne itang anak ya, piniblas ne, pedagul ne, liguran ne, dapot Israel e meging tapat king lugud ning Dios. Migkulang ya king pamaglugud king lugud ning Dios keya. Dapot sabian na ning mumunang pamamasa, patawaran ku ing sablang kasalanan mung depatan. Dapot e mu kailangan deti, king dine mu, e mu manakuang makapagsalita, uling ing lugud ning Dios, tapat at manatili. Makanyan mu naman keng kekatamung ebanghelyo. Nung mekipagkasal na kayu, o kinasal na kayu, neng kayi ning ebanghelyong gagamitan da? Matthew 19:3 to 12. Ing lugud ning Dios, papakit na king lugud da reng miasawa. At iti ing kekatamung panalangin. Kalupa da reng anibersaryu, mag-anniversary kayung kasal. Anibersaryu keng metung a institution. It is a reminder of the love of God to us. A reminder of the beginning, the gathering of what we see and as the fundamental values of the institution of the family that stands for faith in God. A reminder of our covenant life as a wedding anniversary, go back where and when and how it all started. Balamu potang mag-wedding anniversary kayu, it is a reminder of the reason why. Bakit? Bakit ko kinasal? Uli ning lugud. The purpose and the vision and the dreams were inspired by our forebears and kareng kekatang makatua. The very reason why love in marriage and family, after many years of prosperity, we might forget the covenant like Israel in the first reading in Ezekiel 16. Potang mibigwa ing bie, mikwalta kayu, meging ko matagumpe. Akalingwan yu nukarin menibat yan. Akalingwan yu ibat keng Dios. Ing dating panalangin yu, sana malyari ini king bie mi. Sana miras ku keng makanyan edad. Sana lagpusan ku ing sakit a ini. Potang mibie yan, neng kayi akalingwan taya ing Apung Ginu. Neng kayi akalingwan taya ing grasya ning Dios. Akalingwan tamu ing lugud ning Dios. Antimo keng mumunang pamamasa, keng tutung bie da reng taga-Israel, megumpisa la as slaves in Egypt. Anggang nyatang pepalwal na la king Ehipto, king karelang pamaging alipan. At sinopan na la king disyerto, pekanan na la king disyerto. Linigtas na la kareng bisang makamate karela. At nyatang atsu la king promised land, He provided for them. Itang pengakung labuad. At atin lang bie like flowing milk and honey. Uling itang tipan, itang karelang pamikasunduan ning lugud menatili. A call to remind Israel to remain faithful to the covenant. But Israel forgot the covenant with God because she enjoyed the prosperity and lavished herself with the world. Migpasasa ya king babie ning yatu kaya uli ning tagumpe na. Pero ing Dios, menatili yang tapat. Patawaran da ka. Ampon makananu nang liguran itang anak ka pa. An everlasting covenant with you, I will remember and be covered. Anya pin pu, ing kekatamung misa ngeni, e tamu mu babalikan itang lugud ning Dios a milabas. Ing lugud ning Dios, agyang mikasala tamu kaya. Papawagan na naman ning Dios kekatamu ing lugud na keng daratang a panaun. Madakal mu naman kekatamu, ing kekatamung pigaganakan ing daratang. Kekatang katakutan ing kinabukasan, nanu kayang malyari bukas, matua na ku, pota sakit ku, alang sumaup kanaku. Pero sasabian ning Dios, king misa tamu ngeni, nung makananu da kang liguran keng milabas mu, nung makananu kung meging tapat keng milabas mu, makanyan mu naman ing paintungul. E tamu pigaganakan, uling ing lugud ning Dios, e manaliwa, e magbayu, manatili. Iti ing mas kailangan tamu. Neng kai mas buri tamu ing tagumpe, mas buri tamu ing mikualta. Pero atin pang mas maulaga keni, itang sasabian ning Dios a tapat a lugud king pamilya at balang metung at lugud tamu kaya. Atin pung pepadalang kwentu kanaku, kwentu ke pu kekayu. Pedala de pu yata 2 days ago. Makanyan ya pu itang kwentu. Atin atlung matuang lalaki. At detang atlung matuang lalaki, lupa lang maranup. At saka no karusing, they were shaggy and they look very hungry, dening atlung lalaki. Itang babai, apansinan na la reting atlung lalaki, atyu la keng arap dang bale. Ana ning babai, lupa kong maranup. Mekeni lungub kayu. Pakanan da kayu. Ngada, e ke lungub. Agyang maranup kami. Nung ala ing asawa mu. O, inaus ne pu ing asawa nang lalaki, linwal ya. O, mekeni, mangan kayu, ana. Atyu deng mesa, atin la pang anak a malati ing babai, metung. E ke pwedeng lungub agnan-agnan, ikeng atlu, ngada. Mamili kayung metung, ana. Ya pang lungub, ana. O rening miasawa, magtakalot, makanyan. Buri dong paluban deng atlu, pakanan da la mu. E la bisang lungub, metung mu kanu, dapat mamili la karelang atlu. O neng, deng lagyu da, ing lagyu da, metung, ing lagyu na tagumpe. Success. Ing metung lagyu na wealth, kayamanan. Ing katlu lagyu na lugud, love. Ngana ning babai, kasuelu ku, ngana. Buri ku lungub ya ing tagumpe, ngana, king bie ku. Bisa kung maging matagumpe, ngana. Ngana ning lalaki, ali, ngana. Buri ku pera, ngana. Buri ku itang makwalta, ngana. E mu tagumpe, itang makwalta, ngana. Mipate la ring miasawa. Buri ku tagumpe, buri ku kwalta. I want success, I want wealth. Mipapate la. Nung ninung paluban da. Keni, sabian ning lalaki, aku, lungub ka. Lungub ka, kwalta, makwalta, lungub ka, bisa mikwalta, ngana. Nya ita, yaku mu lungub, ana. Malakwal la reng adwa. Ali, ana, babai, lungub ka, itang tagumpe, ngana, makwalta. Nya ita, malakwal la retang adwa, ngana. Itang anak dang malati, sabi na, "Mama, Papa, oten ako man mikalugud, mipapate kayu, mipapate. Oten ya paluban ing lugud, ana, paburen mu, agyang e tana mikwalta. Agyang e tana magumtagumpe," ngana. Merine la rening miasawa keng anak dang malati. Mapia pa, balu na ing lugud. O, sabi da ring miasawa, buri ning anak mi, ing nang ilugud, ya namu lugub, ya na pakanan mi, ngana. Linub ya pu i lugud king bie da, ketang bale da. Yantang lungub ne, tutuki la retang adua, itang tagumpe, ampo itang kayamanan. E da no manigkak. Kaybat sabi na ning lugud, "Makanyan pu talaga," ngana. Istung inagkat yu ku pung lugud, mumuna keng bale yu, tuki na naman ing tagumpe. Tuki na naman ing kayamanan, ana. Pero nung kayamanan ya mu, kayamanan mu, ana. Mawala itang tagumpe. Mawala ya naman lugud. Pero istung minuna ing lugud king bale, minuna ing lugud king bie tamu, kapakumbaban, ganaka, pilubluban, kapatawaran karing miasawa, karing kakaluguran, karing tuki, ing tune malalam a tagumpe king bie, at tune malalam a kayamanan. Ituru yu pu ini kareng anak yu. Neng kai buri da obra, obra, obra. Kapanintunan, kapanintunan, kapanintunan. Tagumpe, tagumpe, tagumpe. Mikwalta, mikwalta, mikwalta. Pero kakalingwan da ing lugud a pawagan ning kekatang mumunang pamamasa, ning kekatamung ebanghelyu. Ing tune lugud ning Dios, ing kekatamung tipan, a tune kasunduan tamu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu. Kapatad, mitmung kapanaligan, ipalad tala king Ginu a kekatang panalangin. Pakiramdaman no sana ring mamaus keya, nga ta pung makibat, pisan metung mu kami king lugud, o Ginu. Itangan pu. Pisan metung mu kami king lugud, o Ginu. Para king meto balayan ning Dios, sana apalaganap da la at asane king bie ra ring aral nang Jesus dikil king ustu at marangal a pamibie-bie ning pamilya. Ipanalangin ta king Ginu. Pisan metung mu kami king lugud, o Ginu. Para karing magsadyang kasal, manana sanang pakibaluan dang miamas-amas ing katungkulan dang tanggapan at iyagpang ing karelang paintungul a bie king kaburian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Pisan metung mu kami king lugud, o Ginu. Para karing pamilyang Kristiana, sana manatili lang tapat king metung at metung, midamayan king tula at kasakitan, at mibie-bie king pamisan metung at lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Pisan metung mu kami king lugud, o Ginu. Para kekatamung makatipun king pamagmasusing iti, sana taguyud tala at apairal ding makakristianung tuntunan at gawi king pamibie-bie, at ingatan ing dangalan ning pamilya laban karing maling kaisipan. Ipanalangin ta king Ginu. Pisan metung mu kami king lugud, o Ginu. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming malugud, birian mung mibait ya ing kekang Anak, ban mikatawan yang tau at mipayalaman ya king pamaningat kari Jose at Maria. Maging uliran kami naman sanang alimbawa king banal a pamilya ning Nazaret. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristiya. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan ning mabilug na Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang mititipun kami ban yampang ding kekaming ain, manalig ke king kekang lugud, papagbanalan mu ke sana kapamilatan ning pamagkalub mung dake ning bie mu kekami. At kapamilatan niting Eukaristia, patawaran mu sana ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios ing alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu, at parangalan me kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukut at ing banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Banal, banal, Ginu, Dios mayupaya, mitmu ing banua at ing dapat ing kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana king kakatas- Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis. Pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita pipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Arsobispo, ding sablang pari, at ding anggang malugud a susuyu at sasaup king kekaming Santa Iglesia, lalung-lalu na ding sasaup king kekaming parokya keti king Banal a Krus. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose, keyang esposo, ding sablang apostol at ding sablang santong tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Maus ta king Dios Ibpa, king panalangin at tiru nang Jesus Kristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban kasaupan kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babaligdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning keka Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu, manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag tamu pu, mikakalugud tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, samantalang babie me kekami ing katawan at daya ning kekang Anak, antabayanan mu ke sana king kekang Espiritu, bang meng aparangalan, e mu karing labi mi, nune mu naman king pamibie-bie mi, bang keng makapagkalub kekang kayarian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ring Dios, bendisyunan no ring kekayung familia, king lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo na ning Banal Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa midaun na. E taya kakalingwan, pangaku ning Dios, kekatamung tipan kaya, king kayang lugud at katapatan. Salamat. Salamat king Dios.